Kadagiti nga aldaw, impaulog ni Emperador Augusto tibilin, ang mailista amin nga umili iti pagarian. Daytoy ti umuna asensus an aramid, idi madama a gobernador ni Quirino ijay Syria. Iti kasta na pan nagpalista amin a tao, tunggal maysa iti ili na. Agsipot na nagtaod ni Jose, iti kapututan ni David. Nagrubwat iti ili an Nazaret ijay Galilea, ket napan ijay Judea, iti ili a Bethlehem, anakayanakan ni Ari David. Nagkuyog da ken Maria, ana itulag nga asawaen na, tapno agpalistada. Masikog idi ni Maria, idi addada ijay, addada sajay, demteng ti oras ti panagpasngay na. Inyanak na ti inauna nga anak na lalaki, ket binungon na iti lampin, sana impaidda iti kulloong, taawan pagyananda iti pagdagdagosan. Iti daytamet la adiso, adda sumagmamano nga agpaspastor, nga adda idi iti away, nga agbambantay iti rabii, kadagiti karnero da. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Apo, nagbuteng da iti napalalo. Di kay agbuteng kinuna ti anghel, yeg ko kada kayo tinaimbag adamag, apakaragsakan nyo, wen da kayo kendagiti amin at tao, itamet lang aldaw, ditoy ti ili ni David. Ditoy ili ni David, maipasngay ti Kristo nga Apo ang mangisalakan kada kayo, daytoy ti pagilasinan nyo, masarakan yon to ti maysa nga ubing anabungon iti lampin, anakaidda iti kulloong. Pagamuan nagparang ti dakkel abunggoy dagiti nailangitan abuyot akadwa ti anghel, ikan kantada ti pagdaydayaw iti Dios. Gloria iti Dios ti kangatuan a langit, ket ditoy daga kapya kadagiti tattao apaka ay aywan na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Lakablawan nyo man ta sango likod, nga sikigan ti Merry Christmas. Exaggerated kay mga daddo pa Merry Christmas, Merry Christmas. Apay masapol pa lang ikalbi iyo, ibagayo latan Wala, Merry Christmas nga rudan. Tamno nga masapol nga ikablao yo payla ingka payla danunan ta besim ori adde jelikod. Lakablawan tayo madagiti followers tayo kun natay manlaangan dagiti kakabsat nga makimismisa kada tayo. Ado ti nagdamag ti oras ti misa tayo. Kablaawan tayo matida. Merry Christmas kada kayo amin, naragsa ka Pasko kada kayo amin Apo. At sa dino man nga sulit ti Pilipinas, iti abroad, da kay amin nga dumdumngag kindumngag to ditoy, ala kablaaw manipod ti parokya ti San Jose nga asawa ni Maria. Daytoy matimay sa karigatan kadagiti kakabsat tayo nang rona dagiti OFW nga may sa dijay no inakuma han na makadwa ti anak nadto nga Christmas nadagsen met nasakit dagiti amang adda diya adayo handa nga makadwa daytoy amoyo sabsabali lat tamo no ditoy Pilipinas ti rambakan tayo ta sabali lat tatiri nana nya tata daytoy anya nagana daytoy maibasa tayo diya kamo no malagip yu pay dedda si San Emilio jakpat chen ngam addanagan ti ubing ijay diya nalipatak pay ti pudno nga nagannan di ubing di barkadak di nga maysa tinagan na di ubing uyas napaya nga uyas tinagan di tatang na nga talaga Jose merin samot di asawa na ngam ni uyas na iyanak idi ati iyagamin ka do kita ino agtalon da ijay San Emilio di Tiagan adayo di talon da gidikat agkalapaw da di jay pasaray handang agaw awid iji barangay kagaputa makaan anak datoy bakit na may isa nga malam iawid na naganak iji dalan isuna tinang partiraw kati pinangrepot na kunan natin pinangputid na di pusag yun no pusag iyak mo no niya pangawag yun tanda kayo nga magpapaanak
Nang kayas kano ti bulo, tanatadam di ka jibo nang nalati mabuting nang kayas ti bulo, amoy man ti bulo naan. Iso pinangputid na, ti pinangrepet na, dahi tayo pagsilsilo na, di ka agsilo da iya, ti pugpugo kada kwan. Kaya iso tinang paanakin ni bakit na, sana idinaganakan ko na kunadan ti istorya na impasalot nan, binungon nan, impasalot nan, sana panangayab mo ilang ti kadwa na nga nangi yindayon, ta ipandamot la ang iya ospital. Kaapaya nga uyas tinagan ti ubing, dahil nga kalsada, naguyasan ka no ti dakkel abiklat idi, nga maahan nga kalsada nga formal, di kasla kumadalan ti pasagat, iso tinagan na dahil ubing, uyas. Kanya kumama ipanagan tayo kini Apo Isus, kulloong, mabalik na natin na iyanak nga rod iti kulloong. Ngam no kitaan nyo da ito'y, kanayon ko nga kritikaran. Pinaggagampor da amin da itanin. Kasla ko pinagtitipon tayo amin mat nga mangramrambak iti sa nga lubungan, no agaramid tayo, data ko na bilen ko na tayo ng Bethlehem event. Tinagan na data, Bethlehem event. Ginapasamak, ijay Bethlehem, ng pinaggagampor. Apay nga pinaggagampor, adatan, naiyanakan, ada dyan nagitay agpaspastor, at dapat talo nga arin. Apay sigida ayaw mga tatalaga taari. Apay nagigiddan nga, ijay ti pakaayan na ka na, ijay ti pakaayan na ka na, apay di pala nagawid da Maria, magkin ni Jose, mat inurure da di ari, at dapay regalo da ki din, ijay ka mo, no taga Salcedo data, na isoplin data nga regalo, na ilakon, na igatang pay, ka nga tati pagpiyastaanan. Dahil pinaggagampor tayo, ng data ari aka, after how many days nga naiyanakan ni Apo Isus, when indaldalan ti bitun ida, napandadinano nun ijay balaydan, haanan ang idtamot ng kulloong, apay naiyanakan, napigsan ni baka mo, paggigyang kay pelad tamo, emergency laeng, dahil tayo nga nakita mo ka, pinaggagampor na mo amin, dahil mo dagay insilsil tayo mo amin, dagay karnero, kada ugsan, sadta, kada amupay, no niya dagay tan, alingo, at alingo, nang alingo kanyak tatay. Naggagampuran, intuon tayo pa tayo starin, diyan mo nakin project dahi tansama, ninsamo Jonas, project na di grade 6. Ngalaman, babalin lang tap no may i-represent ko na tayo, ngam tigin agpaiso na dahi taaka, titao ijay, kitaan tayo. Magmagnada, awan pagyanan da ijay di mat ino, di sabaling ebanghelyo ka indetalyeda, mapanda di pagdagdagosan, awan ti pagyanan. No kayat yo mapangkay ijay likod adda kalapaw ti baka dijay maya mo dati inaramid dagiti nagaramid mga nasisiglat ta kaslamot talaga kalapaw ti baka ngam naka second floor mo dagiti nga baka nagsiglat da ma naiso nga maya lata mo na naka second floor na sosyal. Kaya di mayanak ko na adda kay jilikod ko nanan iso nga ijayan nga naganak awan ng tulong. Awan ng tulong. Ni Jose latan Segun ti istorya, awam mo ti midwife, awam mo partera, idi. Nalaing mo't ani Jose, partero mo't ani Jose. Ngam dagijay mo't agpas-pastor ko na, isudat mo na nga bisita, afteran ang naiyanak, iso na pandan, adda bitwan, adda anghel, adda kuan nga nangibaga, paltiingan nga nangibaga nga maiyanaken, dahi tati Bethlehem event ko na. But the three kings, maudin to, adagita nga mapanhaan, ang iya ayan ti kulluong, iya iton abalay damutan. Manong aldaw nga nagnag na dagita, manong nga weeks nga nagnag na dagita nga talo nga ari, adada pa'y laji kulluong, apay, nagluluto da nga rod iyayin, inala dagita longlongan, data kulluongan, itada nga agyanan. Kala ko pinagagamport, to represent, nga naiyanak ni Apo Isus ti kulluong, alam, mabalimutan ang awatan, nga alaam ti os-osto, haan ang nagtitipon amin ditan. Ngamin, tatati mangrugi ti Christmas, haan nga idi aginaldo. Aging gana iti three kings, iso ti os-osto Christmas, haan nga tata. Kanya mo tata. Una tayo, anya nga kinagasat, anya nga kinaragsak, anya nga naidumduma nga rag-o ti lubong, ta imay day ta amesyas. Sungar nga ko na tayo, ti kablao tayo tatay ka, Merry Christmas. Napanak ng misa ti may nga hospital, jak ibagbaga nga idtalikod day jay.
Kakitaak dayay nakakabil nga lubo, daytay nga lubo nga kaslagol nga puyotanda, nakapagkat ijay Christmas 2025. Jak nadlaw ta Christmas 2025, ostomat. Apaya ka no, kunamot indo, in-explain mo lang ni doktor ko na handa pa nga ingkabil, Mary, apo dadta nakasilsil talikod, apaya, awampay gamin bonus da, hampay simmang pot. Agree da kano, so hampay lang nga Mary, idi na itawag dan nga addan dyan na mapan mangalan, impagkat dan, iso nga nakinbababa, Christmas 2025, Mary. Oh, madi ka pa, sigla damat. Kaya Merry Christmas, apa yang amin nga, anya ngamin nga nainggasatan, nga anya gamin nga rumbeng nga agragsak tayo, anya ti rumbeng nga agrag u tayo. Nakabaybayag nga inururay dayta, dagiti propeta, umayto ti mangisalakan. Umayinan to pagasaten, pakawanan, mga bakto, agbalay ginto, ngam anya dayta nga panagbalay gi pakawanan nanto ti basol ti lubong, dayta ti kadadakkelan nga misyon. Tada tayo, naisina tayo iti Diyos, napukaw tayo ti paraiso. After fall ko na tayo, kalpasan nga adankin eba ti basol, napukawan ti paraiso. Ngam idinagwanan ni Apo Santa Maria, inururay dan siyam abulan, idinaiyanaken, dadtan, nagragsaken ti lubong. Tauray dagiti, kunana dito, ibanghelyo ni San Lucas, naiyanak ti kuloong, dahito ti pagilasinan nyo, kuna daytoy, denggan nyo. Sinilnagan na ida, kuna nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ti bagbagana, dagitoy, agpaspastor, kunana. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan na ida ti dayag ti Apo, nagbuteng da iti napalalo. Di kay agbuteng kino na ti anghel, yeg ko kada kayo tinaimbag adamag, pagragsakan yun to, pagragsakan nyo. When da kayo ken dagiti amin at tao, itamot lang aldaw, kunana ni anghel, dito'y ili ni David, na ipasngay ti Kristo nga Apo amangisalakan kada kayo. Nagpintas di bagana dati anghel. Da kayo daytoy ti pagilasinan nyo, masarakan yun to, ti maysa nga ubing anabungon iti lampin anakaidda iti kulloong. Iso nga ti immuna nga bisita ni Apo Jesus na angdod. Agpaspastor. Dagiti agpaspastor handa agaw awid aggigyan da ijay letang. Nalamiis no pa naglalamiis, napudot no pa nagpupudot. Isuda ti immuna na angdod dagiti immuna nga bisita ni Apo Jesus. Nakakati kulloong kunana, iso nga pumigpig sapay lang ni Maria kini Apo Jesus, iso dati mo na nga bisita. Uri basaan yun to, awampay dagiti talo nga arid ta. Ngam ikabil tayo latamutin at ta, nagatang mutin, manungatawon na mo datang aladawanan. Kakunana, daytoy ni San Lucas, pagamuan nagparang tidakkel abunggoy, dagiti na ilangitan abuyot, akadwa ti anghel, ikan kantada ti pagdaydayaw ti Apo. Anya ti kantada, gloria iti Diyos ti kangatuan ti langit, ket ditoy daga kapya. So nagkanta dagiti anghel, naglulukmag damat. Kapya ka dagiti tattao, apaka aywan na, iso nga ron nga, gloria, gloria. Kala ko mga boses ti anghel di kantata yun niya. Dayjay ti rag-o, imbaga na pa'y nagkanta ti langit, gaputa na paraburanan ti lubong. Kaday ta nga pan nakabarabur ti lubong, haan laeng nga event idi 2,000 years ago, nalpasen, ilaglagit tayo laeng haan. Day ta nga pan nakaiyanak, jibunga day ta nga pan nakaiyanak, karaman tayo until the last generation, aging ganak kanibusan ng tilubo, nakaraman tayo ito amin day ta bendisyon. Iso nga nga agrag o tilubong, nakaraman tayo ito amin, uri dagiti kapututan nga sumarsarunon tungam da tayo, nakaraman to payla ang iti day ta nagasat nga pan nakaiyanak. Taapaya, un imuli, natay, nagtutuok na tay, imuli sa dilangit, ngam nagbati. Haan nga pimanaw ti imuli, ngam nagbati. Anya rin na nagbati, dadtoy nga rod dagiti sakramento. Dadtoy nga rod, nagado tayo nga umay mangrambak.
Diyak amo no apay nga nakadadutay tata. Basit gayam daytoy simbaan nyo. Ito maminsan kay tatay to plaza nga agmisan. Nagadutay yo. Apayaan niya ti pa nagrambak tayo. Dadtoy. One day to'y tatangal daw, rambakan tayo dito nagasat, pan nakapagasat tilubong, ngam, imuli nga agpay, so dito nga naiyanak, ngam nagbati, taapaya, dadtoy ti Eukaristya, dadtoy tinasantuan amisa, dadtoy dagiti sakramento nga agtultuloy, aginggan ti sumarsaruno kada tayo, addan tulat ta sakramento. Kayso dayta ti kinagasat nga ramrambakan tayo. Ulitan tayo manan. Nagado dagiti pa ipangramrambak tayo. Adagsal sa ludsod kanyak tatay. Ano bang dapat dami ang nadamit? Anya ti mayat ka di nga bado. Nalabaga? Mabalin mo. Tapaya. Isugar ti mutip na. Nagita mo na ako light sa nalabaga matada. At hangover dagarod. Anya ka mo nalabaga ako na pangragragsak. Adagsal sa ludsod tatay. Anya ti dapat nga handa. Into New Year ka, bukal-bukal. Yaka mo natatamag Christmas, adya mo pa'y, may samula handa yo. Apo, macaroni salad kin. Isumul lang iso, agpasyar ka ti balbalay, isumul lang nga iso. Nung na may mayat sa mo ti Christmas, kanyami idi. Awam mo ti macaroni kada dagita, cake kada, Graham nga kung kunayo idi nga dagatas na, awam mo. Ang yalati aramidan da kada kami, manglebek da ti diket, binungon dat saba, intuno da, makanan. Solve. Awanan. Tatan ka bawal mo ti agpaputukan idi kanyami, no nakakita kam lakit ti karburo, amuyok karburo. Pagpaluom ti sabahan, tubo mayatan. Idi ko nagbalin nga dagitay firecrackers nga naka-dangerous mo. Madi, kada kami awam mati ko, nagado nga pangragragsak tayo, nagado nga pangliwliwa tayo, nagado nga wagas nga pangramrambak tayo. Kuna tayo, tikang runaan, daytoy nga panagramrambak tayo, gapot agyaman tayo iti ragsak, gapot dayta nga iumay ti mesyas kanya tayo, anya ti rumbang nga panagrambak. Ugali nga papadi, sakbay ti simana, sakbay ti dagitoy no advent, agrecollection kami. No mabalbalin, agko-confessar kami. Tati kapintasan nga rod nga kawis mo met, nga agserbi, kas pangarigan kumatatta, aging gana ti Christmas, daytay nadalos ang puso. Apay nga agkikinnon pisar kami, annugutin mi nga managbasol kami, hami nga ibaga nga perfect kami. Annugutin mi nga na managbasol kami, narukop kami, ngam ti kapintasan nga kawis. Tatapa isasangbay ko man ni Kristo, no maiyan ako matatapan ng rambak tayo, iso na dya ikarkarigatan adya na dalos a puso. Iso nga ti kapintasan nga kawis nga idaton mo king kuana, apagyaman mo king kuana, dya na dalos a puso. Si bababawi a puso, nga uray na inailawan, at dalataa, tauri ka umay ni Apo Jesus, nagpintas tabalayo. Nagranyag nga ron tabalayo, nagado nga Christmas light yo. Nagiimas tamakan yo. Nung tapusom ko, kuribot-bot mat. Nagiimas tamakan yo. Nagiimas ta handa yo. Nagmayat na kita, dikdekoraryo. Nagpintas pa'y tabado, pangkapagimatang jikan down. Nung tapusom ka, agkurkuribat agmat. Kasano nga umay ni Apo Jesus ko mga rod, kas pangarigan, pangarig ko ma, sikati pa kaya nakan na, pilyan na tapusom nga kuluong, uray na numo, no nadalos, uray na nanumo, uray na numo, uray ko na mga, adaan kinapakumbaba, no nalinis. Ngam no dado, umay ko man ni Apo Jesus, pilyan na tapusom nga iso ti kuluong, anya dagiti iwalin mo nga di mo pa'y maidoron anya na kaslabalay nga bato ti kinatangsit, kaslabalay nga bato ti kinaman naging bubukod, kaslabalay nga bato ti paramag, kaslabalay nga bato ti kunamlano dagitay hanga map nagitibiyag, kas ano nga rod nga umay ko maisuna, baka agbabawi pa'y tumayabak lang mapandilangitin napanan.
Tahama nga maikari. Dahil ti kapintasan nga kawas. Dahil ti kapintasan nga panagrambak. Ala, gawid tayo madamdama. Nagmayat nga kita, dagiti pampamilya. Agsasango. Noche buena, kunatay nga ron. Nagmayat ko mga kitaan nga, agdadanggay nga sa nga pamilya. Dahil ito yung matisay narigat na kadakam nga taga-kumbento kada papadi Uri dagiti daduma mga taga-kumbento nga si dagtibalay da aga-awid da. Tinto apo pa din ako nakatanga. Awam magadayo mata pamilya mi. Biya kanyak mabalinak pay agawid ngamno ka isola ket ti awid ako. Haanen. Diya ti mayat na kitam ko maji pamilya yo. Nagmayat ti handayo. Nagmayat agragragsak kayaw. Un awam problema dayta. Ken iyon encourage mi pay Hangat nga may mayat mga kitaan no, dakay nga sa nga pamilya ka, sakbay kay nga mangan kadagay handayo nga nagngingina, nakakomunyon kayo. Nagkomunyon nga pamilya, nagmayat ko mapay no nakakonfesar nga pamilya, umay ni Apo Isus iti kulloong ti pagtaengan. Hangat nga nakaisam ni Apo Isus. Hangat nga naragsak jeri nana, no dita may sa pamilya ka, sang kamay sa nga agdadanggay. Nagkomunyon, nadalos ti panggap na, nadalos ti puso na, hangat nga dahil takulloong ti pamilya tayo ka pagayayat na nga umayan. Dahil yung ati awis na kanya tayo, takuna tayo, uray ulit-ulitin tayo, uray kanayon nga Christmas, uray no tinawon nga datay ti kabubunggaan ti arkos. Ngamnohaan tayo maawatan ti turturungan na, bangking tulat ta. No hantay maawatan ti kaipapanan na sa balin tulat ta. Anya ti rumba nga pagyamanan tayo. Ni Apo Diyos, nga imay, nga numan pa'y nanumo tayo, dinanon na tayo. Ni Apo Santa Maria, haang mga timao ni Apo Isos, no, haan na inosar na insagana daytoy nanumo nga balasitang. Haan mga imay ni Apo Isos, haan mga nakaumay nga kastao, no, haan na nga insagana, tinanom mo nga balasitang. Sa pagyamanan tayo, tiina tayo. Ni San Jose, tapaya, ninlibas na kami ang pinanawan, baka binansag na kumamot, ta kultura dagarod nga patayan, ti awan asawa na, agsikog nga awan ti mangita der, no binansag da, nairaman ni Apo Isos nga natay. So, kung ti pagyamanan tayo, kadagiti amin nga ng karit mo itibiyag na. Da Herodes nga ng tret-tret itibiyag na, iti istorya, un nakakaasi ni Apo Isos, ngam kasjay magkanya tayo, no daduma, pagyamanan tayo, dagiti Herodes tibiyag tayo. Dagiti mayat nga mangitalmag kada basers tayo, kung natay kumatata di social media. Dagiti mayat nga mangitalmag kada mangpisit kanya tayo taapaya no daduma isuda met ti sumikkilan tayo ijay tayo met nga na lumaing ijay tayo nga sumikkil ijay tayo nga agnakem isu pagyamanan tayo latamot ori dagiti Herodes dagiti mangmangted ti challenges iti biag tayo pagyamanan tayo ida isu nga tati kawus tayo nga rod gaputa Christmas ko na tayo adda karbengan tayo kadi nga mangi waragawag kinikabsat tayo. Merry Christmas. Ada kadiragsak di puso yu pudpud no kadi di puso tayo nga mangi waragawag itilobong. Merry Christmas. Agpos kayo ta Facebook. Os-os to kadi dayjay nga naggaputi puso nga addaan ragsak. Merry Christmas. Tanuhantay pa lang pulos nga maawatan. No madi pala di pan nakaawat tayo, banking. Kaladayayan dagiti kakabsat nga agtrabaho ti hospital ka awang garud ta bonus da ka Christmas awan di raguda nangegda nga addan ka ingkabil da laeng Merry Christmas lakitaan nyo tarupro pa yo os-os to kadita dekorasyon na nagmayat ti mang milat tarupa nagmayat ti mang arkos tarupa ngam hanga mailembeng no anya adaya kararwa naglaka nga dekorasyonan ti balay ngam hanga han nga mailembeng no anya tinagyan ti kaunggan ti akin balay nagado nga makaluban tayo ti makmakan uray pay nga tano kasano kabuntuon kadag kakaimas nga makan no dijay pagtaengan ke haan met nga makuna nga lunglungan tinangisalakan
Haan tumot lang nga lunglungan tinangisalakan, awan tumot la hantay maawawatan, sayang dagitoy nga handa, sayang dagitoy nga aramidan tayo nga panagrambak. Alatatta pagbiyagan tayo tinangisalakan. Finally, anya ti mabalin tayo a misyon. You go home, agawid kayo. Bring Jesus. Alaan nyo ni Apo Jesus, tirag o ti puso yo, iyawid yo iji pagtaengan nyo. Diragrag o nga pudpud no nga Jesus nga dakan niya tayo, iyawid yo ijay pagtaengan nyo. Pagbalinan nyo nga nagasat di pagtaengan, kuna tayo ka nagasgasat. At dapat di may isa nga araramidan da ka, agibitin dati istar, apaya adawis ko. Tabarbaring gumasat, complete work, day tanga siyam. Nga aginal dumases. Nagasgasat ti Salcedo apaya adda naka-kompleto iti 18 ata siyam nga rabi siyam pay nga parbangon doble-doble misa da di ka pala nagasat idta namin 18 da nga nakimisa siyam nga parabi siyam pay nga parbangon laman nadamisa di baryo da dapahi adda pamunpon umay dapahi kano ko na tayo nga complete work tap nagbalin nga nagasat. Yes, adda grasya nga agapukin ni Apo Diyos. Ngam yawid yun ni Apo Isus, mabalbalin pa, inalaklaka nga kuntaren, no da kayo nga mismo timang tigasat. Hello? No da kayo nga mismo timang tigasat, iya pamilya yung. Mabalin nga da tayo ti paggapon ti kinagasat. Diyon sa mauawatan di bagak. Ngam nagawid ka madandama ka, tarupam ka kaslamang tagtimalas. Imbes nga naragsak na pamilyam, nagbalin nga Biyernes Santo, nada. Iso ako na tayo ka, agkarkararag tayo, kumkumpleton tayo, tanubena tayo, kapaya, barbaring, umay jibalay mitigasat. Sino nga minti mangyig tigasat? Or urayam nga iyog ni Mayora, sanggun yan no kapitan, na tayo maispagitin sa ti kung kunayo a kinagasat. Di katatao tayo, di kinasayaat tayo, no naparaburang ka, paraburam met, agbalindamot nga nagasat. Iso nga kuna tayo ko, haanla ka di nga ito'y kuluong. Artificial data, ladawan laeng. Ngamdad to'y, mabalin nga, no napagasat kan, naisalakang kan, nagrag o tapuso mo, anya mo ti misyon mo, itid mo met ti kinagasat. Lakita nyo man takaabay yun, no? At nanamnaman ng agasat, no? Malas. Malas nga kaabay. Anya mo, dahi ta, naamot ang ata. Ngala, no adda pala namnaman nga kinagasat, ala ka, mabalin tayo nga ibaga, Merry Christmas. Maminsan pa'y kakabsat, Merry Christmas.